Шәымш бзита зымгӏвагьи. Ҿыцрақәа рубрика апны иаҳәсыз амчыбжь ауацӏа абазаква хӏбзазара апны йаъаз агӏаншараква швхӏырдыритӏ. Ари амчыбжь ахъа Алашара дуней адкылара апрезидент, Абаза жәлар адкылара ассоциациа Аԥсадгьыл аунашәаҟҵара апредседатель Егьзакь Муса Ҳабалиа иԥа Санкт-Петербург аԥны День мецената зхьзу аизара акәшаз аԥны далан. Эрмитаж адиректор Михаил Пиотровски аизара гӏахъитӏуата Егьзакь Муса амузей ахъазла «Последний парад императорской гвардии» зхьзу йазырккыз апкъыгӏваква согӏата шритыз гӏаликӏгӏатӏ. Апрель 24 «Абазашҭа ахъахьыла йшубауа» зхьзу апроект апрезентациа акӏвшатӏ. Ауи Алашара жәлар адкылара йгӏаунатуа агрант арежиссер Апса Аслан йгӏатиган, абаза кытква хъахьыла йшубауа гӏанарбауата кытыпхьадза рыхъазла авидеоква хихтӏ. Ари авидеоква акытква рпшдзара гӏаунарбитӏ, ауи акӏвымкӏва кытыпхьадза уарамта йаъуз, арагӏвы бзазауа, апхьарта апны зыргӏву апхьауа, айсра йцази йгӏайхыз йгьи ауат зымгӏва гӏаунардыритӏ. Ауат авидеоква йапшныс зтахъу зымгӏва интернет йту Алашара асайт абӷьыцквагьи YouTube канал апны швзапшуаштӏ. Алашара жәлар адкылара згӏвадара ахъвшара гӏаджвыквцӏарала анисимзы аншӏаква рыхъазла семинарква акӏвдыршитӏ. Асеминар апны аншӏаква асаби пшкаква йшырхьԥшуаш, йшдырчуш йгьи уашдырдыритӏ йгьи авидеоква ддырбитӏ. Культура хӏалалпӏта Абхазиа апны йынхауа Алашара жәлар адкылара ргӏаджвыквцӏара «Нартаа» зхьзу анкъвакъвра акӏвдыршатӏ. Ауи апхьартаква рапхьагӏвчва Нартыргӏа рэпос бзита йшырдыруа гӏадырбатӏ. Анкъвакъвра йалаз зымгӏва аразра швъаква рырттӏ. Йапхъахауа гыларта гӏатазгаз агвып Сочила рыпшра йдырцуштӏ. Черкесск город апны йаныргӏалу «Юбилей» згӏвадарахчара комплекс апны Ачква Михаил Заудин йпа хвитта бакрала йхъмаштылра турнир акӏвшатӏ. Абазаква бакрала хӏзгӏатгараква йрыладухуш спортсменквагьи гьхӏмачӏым. Ауат дрыуан зыхьызла хъмаштылра турнир йадыргалыз Чква Михаил Заудин йпа. Йагӏвсыз амчыбжь Псыж кыт апны абаза кытква руацӏала футболла анкъвакъвра акӏвшатӏ. Апрель 21 йапхъахауа йхпахауа атурнир акӏвшатӏ. Йащтагӏайуа ахъвмарраква Хъвыжвчкӏвын апны йакӏвшуштӏ, зымгӏвагьи ауи швгӏахӏрайгвитӏ. Аспорт ахабарква нахӏырдзауата йгӏалхӏкӏгӏапӏ. Апрель 19 угӏалагата 30-дза йакӏвшаз Лагъь-Кавказла хвитта бакрала атурнир апны хӏспортсменчва Иуан Анзор дапхъагылагӏвхатӏ. Аспортсменчва хӏгвы йгӏатыцӏуата хӏйайхӏвахӏвитӏ, хӏапхъалагьи атгара щардаква йымазларныс йзыхӏтахъпӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи ужвыгьи аспорт йапщылата хабаркӏ нашвхӏрацӏапӏ. Апрель 22 «Алашара» акубок зхьзу футболла ахъвмарраква джвыквылуаштӏ. Ари йапшу ахъвмарраква Алашара жәлар адкылара хысквша цӏитӏта йакӏвдыршитӏ. Швгӏахӏрайгвитӏ зымгӏвагьи ауаъа. Алашара жәлар адкылара атгӏачви асаби ахъвшара агӏаджвыквцӏарала абаза ткъвымква ртурых адыррала анкъвакъвра Инстаграм апны йгӏарщтиз асуратква зымгӏва тахӏцӏитӏта, ауи лайкква швыргылуамцара йапхъагылагӏвхаз дгӏадыруаштӏ. Ауи акӏвымкӏвагьи ужвыгьи зны йшвасхӏвхитӏта, YouTube канал апны тшгӏацӏажвхӏв, ауатгьи нахъахьи апны йану шваквхӏарквын, видео шӏыцкӏара тахӏцӏарыквын ахабар зынла йнашвадзуштӏ. Ауи акӏвпӏта, бзила, абзираква швымазтӏ.